Saluton, cae bon venon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas mediti kun vi sur la vortoj de Zamenhof skribitaj en 1896 en gazeto Lingvo Internacia, kiu estas je paĝo 217. La titolo estas pri la biblioteco inter citiloi. Do Zamenhof revis pri biblioteco de esperantlingvaj verkoj, sed la afero ne funkciis finfine. Kaj do li skribas ĉi tiun leteron al la legantoj. Estante nun tre occupita por iom rebonigi mian personan situacion, mi petas che niai amicoi volu pardoni al mi, se mi nun, en la dauro de quelca tempo, devos esti neaccurata en la correspondado, char mancos al mi la tempo por scrivi multe da leteroi. Pro tiu ci sama causo, mi devas nun interrompi il donadon della ciu monata e provvisore adressaroi, che mi eldonos ciun collectita in adreso in esperantistoi in februaro ai marto, au marto de 1897. Do, vidu. De nove Zamenhof montras al ni la vojon de curagio. Li estas curagiulo, char li ne kaŝas siajn malfortajn flankojn, kiam ili influas la vivon de aliaj. Do, en ĉi tiu kazo, la legantaro estas influata en tiu momento pro la malbona persona situacio de Zamenhof. Cae giuste pro tio, li clarigis tion en simplai vortoi sen doni ne necessa in detaloin. Tamen, sincere, cae precise. Do, mi pensas che tio estas bona kutimo. Mult foie mi ne ricevas respondoin contra opetoi o demandoi quelquefoie, cae mi ne scias kial. Cae tio estas vere ne nur malgentila, sed ancao neaccurata fare de l'aliei. Mi clopodas mi mem esti ciam accurata, cae se mi ne povas esti, mi ciam clarigas, almeno mi pensas che mi faras tion. Ecc ciam tio signifas montri malforta in flanco. Certi non è sta signo di malforto, facte se de forte. Do, vincio. Esperebbe la bruo della auto non è sta stroforta. Kai nun mi saluta svincis morgau, kai antauen sen fine.